Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Beda Otomotif. Di sini saya akan melakukan servis rutin atau tune up pada mobil HRV Honda. Oke, di sini langkah yang pertama seperti yang biasanya kita buka kabel main terlebih dahulu. Lepas itu lanjut kita buka filter udara. Kita buka. Plus scanning. Lanjut kita buka throttle-nya terlebih dahulu. Ini di sini sudah sangat-sangat kotor, sudah mulai ada rembesan seperti ini throttle-nya. Seperti ini kira-kira. Di sini sudah sangat-sangat kotor, bisa teman-teman lihat. Lanjut tahap selanjutnya kita buka busi terlebih dahulu. Kita buka. Lanjut kita buka koilnya. Lalu kita buka, kita lepas businya. Nih, kita lepas satu persatu. Seperti ini businya.
kita pasang kembali. Lalu kita lepas yang nomor 2, kita lepas lagi. Lalu lakukan seperti itu. Lalu langkah selanjutnya kita buka injektornya, kita servis injektor. Kita buka soket-soketnya terlebih dahulu seperti ini. Tuh kita buka baut yang ini, baut 10. Di sini ada selang bensin, kita buka. Kita lepaskan terlebih dahulu bautnya. Ini, lalu kita lepas. Ini, nah, lalu kita buka ini. Bisa teman-teman lihat, harus hati-hati karena di sini akan menyemprotkan bahan bakar seperti ini. Lalu setelah itu di sini kita tutup menggunakan kain supaya tidak terjadi kesalahan fatal atau kemasukan tatu baut atau kerikil. Ini ini pasang di ini. Lalu kita pasang. Lanjut kita pasang soket injektornya sini. Seperti ini. Lanjut kita pasang inteknya. Dan ini
sekarang. Tahunan. Kita tolong itu, Pak. Ini ya. Iya. Untuk tedu. Kamu ambil itu. Apa itu? Ada yang keluar kan? Lapar-lapar. Lapar saya. Setengah 11 lah. Hmm? Setengah 11. Ini kekerasan. Jadi naruh baca cahaya. Mari kita akan hidangkan. Total bunyinya pasang